Jadi ya 2 tahun ini batuk saya bisa katakan hilang. Dulu waktu saya mulai tahun 96 sampai 2021 saya masih punya sakit TBC, batuk terus. Nah terus kena dengan suanggor kopi, saya minum kopi hampir habis 4 dus selama ya 1 atau 2 bulan. Akhirnya merasa batuk saya berkurang, terus akhirnya tambah lagi. Nah, itu beli berapa itu kemarin yang terakhir itu 4 dus, jadi sudah hampir 7 ya. Itu iya, batuk saya mulai hilang. Jadi ya 2 tahun ini batuk saya bisa katakan hilang ya. Ini berkat juga dari kopi Suanggor itu. Ini cukup meyakinkan sekali dan saya merasa senang karena TBC saya bisa